ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Yang nulis Simamora Terenzi Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Ni pangoli dohot si boru muli. Ketika terjadi songon i, ima, olo do, ndang olo be siboruboru i, songon na nidok ni amang i, itogihon mangalua, holan tarpasupasu. Ndang olo amang, anak boru dongan da, ndang olo. Ya udah, kita memang nggak di sejalan, ya udah cari jalan masing-masing. Ini sudah banyak saya lihat ini amang. Ya, terbuka, terbuka ya, itu aja, di situ kita diskusinya. Tapi ke situlah, host. Iya. Kira. Tertarik do au, amang, sejalan do hita amang tu borang, tertarik do au disi. Alai molo hita nuaeng na songon i, kepastian nong tu, molo menurut hamu ma jo nuaeng. Santabi jo amang, santabi jo amang. Ada. Adong komentar sian amang Batak Jaya. Oke lah ya host, saya tidak mau lagi naik komalmu ini, inna. Kan na madabu do nangkaning amang i. Bikin 10, host, bikin 10. Kalau enggak, saya turun naikkan dia. Oke, supaya enggak ada, mungkin ada unek-unek di dalam hati amang itu. Nah, turun saya. Ada na mago do suara na mulak madabu. Guntur di jari, jadi ini merasa ndang, tapi di jaringan yang era mungkin bagas. Undang jo, undang jo amang i na pon. Panaek jo. Nga huundang Bapak, ndang naek dope. Jaringanna do muse. Ale, oke, sebelum naek, sai hulanjut jo namboru. Sebenarna nangkin na tor boha do, molo di au songon do tong namboru. Molo yakin do au ra tu angka damang na di ginjang on saluhutna, molo di prosesna i nangkin i, tergantung luat nama. Contoh ma jo dok, di Jakarta nga simpel di banua i. Boha do nga tabereng, nga gabe ungguran be halak hita i, ndang pala matua be isi gabe hatop mangoli alani proses i, kan tontu daong. Adong do nuaeng, hudok ma jo di hami di Palembang on nga simpel, ndang adong be martele-tele di banua. Alai tong do hubereng, ndang gabe berpengaruh itu sih. Jadi au kan na mambuat hita tong, tarangrangi annon dao hian, sai tadok alani proses adat on, padahal ndang disi kendalana. Molo songon au mandokkon sonari, memang sesuai dohot perkembangan on, di cara ni jolma na mardongan nga berbeda sonari. Tu molo tabayangkon tu hita, nian na salpu pe nga tanonang-nonangi ngoni. Artina nga adong perbedaan menurut au. Molo sonari da, laho ma jo hita tu segi umur. Hiasan umur ni jolma di tarak ni hita tu tarak ni jolma sonari nga pasti berbeda. Jolma sonari, selesai sikola, pengenna kan mambuat meniti karir dope torus, gabe fokus tu hepengna. Alasan memang nangkin, papungu sinamot, papungu sinamot. I do molo menurut au faktorna mambaen gabe godang halak hita nuaeng naung marumur ndang marhasohotan. Alai molo gabe seolah-olah annon faktor ni on sude gabe alani adat, gabe salah hita. I do maksudhu namboru nangkin, gabe na hudokkon antong. Unang jo sai setiap wilayah hita nuaeng berbeda-beda do teknis do pelaksanaan on. Alai boi do tabaen di wilayah dia na paling ringan, terbukti do disi gabe ndang adong be naung sampe, tong do sarupa sude wilayah songon i nga hampir matua be ndang laho rohana. Berarti kan adong do pengaruh zaman dohot perkembangan ni zaman on tu pola berpikir ni angka naposo nuaeng, cara na mambuka rumah tangga on. Alani aha, molo sonari jolma sarupa songon on. Unang be mulai sadoli-doli, nunga gabe terpikir ni imana tu hepeng nama sude. Contoh songon on ma. Jolma naung marrumah tangga pe sonari, nga marrumah tangga. Bahkan godang na manunda asa unang berketurunan jo. Nunggu keadaan parjolo dipikiri. Ndang keturunan. On kan pola berpikir naung berkembang do on, hape jolma. Mulai ma adong pesta jolma na menikah, aha do tangiang parjolo, hagabeon. Alai tabereng nuaeng, adong do terbukti songon i, na tabo hutunda hami dope 2 taon on, pe ma adong jabu. Kan berarti kan nga terfokus imana gabe tu keadaan pertama. Ndang tu hagabeon. Jadi angka on kan, molo songon au ma dok, pola pikiran na berkembang do on. Jadi molo gabe tabaen annon, contoh ma jo, apalagi molo hal na sulit do molo taruhon, tabaen ma taseserhanakan adat i, hal na sulit do menyederhanakan on. Alai ndang sarupa praktekna di tiap luat. Semakin tasederhanahon, kira-kira on do jala solusi gabe hatop mangoli halak hita? Menurut au daong, mamereng perkembangan ni zaman memang saonari jolma terfokus tu na mangalului hepeng sude. Ndang tu na laho mambuka, mambuat tu garis keturunan. Bahkan naung marrumah tangga menunda berketurunan. Tarsongon i ma jo menurut au namboru, unang annon gabe si adat on setapres, setapres. Hape padahal ndang disi titikna gabe tu na mambege be seolah-olah adong gabe penghalang adat on tu jolma laho mangulahon, laho mangoli. Padahal daong. Tarsongon i ma jo namboru pandapot i, pandapot sandiri ma i, boi ditambai dongan. Oke, terima kasih untuk masukan tanggapan dari Bapak Blue Hairs. Berikutnya di sini mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Royal Sinaga. Sebelum tadi di sini ada satu pertanyaan ya, aku keep dari, sebentar Amang ya. Inang Teresia Widia Utami. Aku keep untuk pertanyaannya ya, Inang ya. Oke, kita lanjutkan untuk Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas, mauliate godang ma di hita saluhutna. Maralus ma tutu taringot tu judul na pinatupa ni inang host. Judulta on molo boi hutait hu bahasa Batak, manaringoti taringot pernikahan ni halak Batak. Pandohan on taingot ma hata ni natuatua na mandok, matoras bulu godang, uli lehet ma ibaenon gabe sige. Ia magodang pamatang ni anakkon di tonga ni bagas, uli lehet ma i hot mardongan saripe. Udut tusi, magodang ma pamatang ni anakkonta di tonga ni bagasta, tajujui na naeng marhamulian mangoli. Ia adong pardonganonna dialualuhon hu natorasna. Dung dialualuhon hu natorasna, ia molo paranak do ibana, i do do ma songon tak ni dia bagas ni harungharungna, isuhak ma bolonna, isuhak ma nang timbona. Dung i diuluti ma i tu jaman nuaeng, pintor olo nama pajumpa mata ni hihan tu mata ni doton, ialualu ni anakkon i, siboru pe ialualuhon hu natorasna, sipangoli pe ialualuhon hu natorasna. Marhite i pajumpa manang pe marhori nama natoras. I nama hu jaman nuaeng, ndang tung pola be sai di hitanta hu jaman naung marhite telepon. Mintor pajumpa bohi, pados tahi natoras, olat ni dia na boi siulahononna. Na nidok nangkin disi, holan mangalualu anakkon i hu natorasna, pintor niolophon ma jumolo di bagasan roha, natoras ma, angka natorasna ma pados tahi taringot na naeng siulahonon ni anakkonta on manang pe na naeng siulahononta taringot hu anakkon i. Molo pe marragam pandohan i alai sada tinuduna, adong pandohan patua hata, adong pandohan marpudun saut, adong pandohan marsungkun utang, adong pandohan marhata hepeng, sada do tinuduna taringot hu parrumatanggaon ni anakkon. Taparhatutu do i asing luat, asing do nang dudukna, di dia luat na taingani, tusi do hombar ni na taulahon. Na nidok disi, taringot hu judulta on, na manaringoti do hita taringot tu parsaripeon na imbaru di anakkon. Dung pados tahi hita natuatuana taringot hu naung mangulahon i. Molo balga do binangana, tagamon do balga dohot dengkena. Dung tadao do hiranghirangta i, taulahon ma i dohot denggan, patupaonta ma na gabe sinamot ni na naeng parumaenta, songon i dohot parboru, patupaonna naeng sipasahatonna hu helana dohot hu parboruonna ma saluhut. Na nidok disi, molo tor tatait do gabe hu ama dolidoli na matua, anak boru na matua, ndang tusi hulala taringotan ni judul on. Molo judul on manaringoti hita taringot mambuka rumah tangga na imbaru. Dung i ma taulahon i sipatupaon ni paranak, alaman, molo tung alaman ma di alaman ni paranak. Somba ni adat, somba ni uhum marhite sinamot suang songon i dohot sipanganonna. Juhut na naeng sipatupaonna, ianggo parboru nunga tipak be sipatupaon ni ibana, parbue jujungonna, ulos patupaonna, simpul di ulaon annon muse, sahat hu na simpul ulaon. I pe patupaonna. Patupaon ni parboru, nung mardos ni tahi nasida laho mangulahon i. Na nidok disi, molo pe dibaen i nangkin judul na on mangarangrangi hita, ndang tintik songon bibir ni solup boi ulahononta adat i. Sapandapot do hita mantangga panjojori do anggo pangulahon ni ruhut i, alai marhitehon jaman i ndang boi be tintik ulahononta, tahamaolatehon i. Molo pe adong na lewat sada dua, na nidok nangkiningan i, di tingki na marhorihori dingding, laos dipatangkok i gabe marhata na tuatua patua hata, di tingki marpatua hata, unjuk annon dipatangka dipasada i na gabe marhata sinamot suang songon i dohot pesta unjukna. Adong do na tarlewat, adong. Alai hinorhon ni aha, hinorhon ni hamajuon ni jaman i, ndang boi be ulahononta i na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, titip songon degeon tangga. Antong tamauliatehon i marhite jaman sinuaeng. Sidok boti ma pandapot sian iba, taringot hu judul on, boi pe annon tauhal hu na manguduti. Sidok boti, pinarampe tu host. Ndang adong suarana namboru, ndang adong suarana. Hilang suara namboru. Tarbege. Oke, oke. Terima kasih untuk Amang Royal Sinaga untuk pembahasan yang luar biasa. Berikutnya di sini, mari kita serahkan waktu kepada Amang Gen X. Bagaimana mungkin tanggapan atau masukan dari Amang mengenai pernikahan orang Batak? Jadi, mauliate di hita saluhutna. Amang, on ma dilemana ate di hita. Molo didokkon mahal nggak sih pernikahan orang Batak, ya tentu saja mahal. Boasa tadokkon mahal? Ya karena berseliweran di media sosial, utamanya di angka media sosial, pasti do pesta-pesta angka na bolon, na wah, na mewah berseliweran ya. Ndang adong dope hubereng pesta ni halak Batak na pas-pasan viral gitu loh. Artina na manyonangkon rohanta, bope metmet ulaon i, ala boi mardalan dohot dipost dohot denggan. Itu kayaknya sangat jarang kita di media sosial melihat itu. Alai begitu adong na wah, jadi i ma na viral. Secara tidak langsung i ma dipeop angka anak boru dohot angka doli-doli ni halak hita. Artina bisa do terpengaruh nasida, bah, songon on do hape adat Batak i ate. Ingkon songon on, songon on, songon on, sangat mahal. Jadi sada, i do na porlu di hita, artina unang holan pesta na wah i, na viral i, gabe diihuthon pola pikir ni angka naposo saonari. Mungkin molo tabaen pesta na metmet, na ala kadarna ningku ma jo, padahal tong do i adat na gok. Alai secara hajolmaon mungkin itu kurang menarik bagi yang menonton ningku ma jo. Alai i ma sada tantangan di hita. Semakin maju zaman, ya semakin Sude ma tarida songon dia do adat Batak i. Na padua, au setuju dohot Amang Blue Hair nangkin masalah pola pikir. Pola pikir di halak Batak saonari mungkin sudah jauh lebih ekstrim ya. Au ibotongku sandiri di Jakarta on adong do sebelum menikah halak i didokkon tu suamina, pokokna holan sada do gellengta. Laki-laki atau perempuan sama aja. Itu sudah terjadi. Ya, itu mungkin hita mamikiri ekstrim ya. Alai yang lebih ekstrim masih banyak juga. Adong do mandokkon, ah, lebih baik sendiri. Ada pola pikir seperti itu. Molo hita laho tu pola pikir. Alai na nidok disi, nga godang hian terutama orang tua ni halak Batak, na tua-tua ni songon hita, gabe, boha do dohononku, taruk toko molo laho marulaon. Artina, kadang-kadang memaksakan diri. Alani mungkin lifestyle-nya, gaya hidupnya selama ini seperti apa, tiba-tiba mangoli gellengna holan di aula ni gereja, mungkin juga itu mengikis harga dirinya. Jadi ndang na pola ingkon adat i kopasonta sude, alai tu personal ni hita on do naung godang. Ke personalnya. Bagaimana orang personalnya itu memandang adat itu seperti apa? Adat itu na ingkon wah do baenonna. Cukup do bangga do imana, bope metmet ulaonna alai adatna gok. Itu yang perlu saonari di hita na tua-tua. Ndang, unang sai tadokkon tu angka ianakkonta i, mabiar mangoli ala ni sinamot. Enggak juga. Saonari tu na tua-tuana. Apakah nanti jadi lifestyle dibikinnya juga pesta itu? Gaya hidup dia seperti apa? Banyak juga, apalagi di parserahan. Artina gabe ala godang do disi na ro sian desa na ualu, tentu bisa jadi terpengaruh atau terikut-ikut. Ala, oh, amak ompu si Adona nantoari pangoli anak habis sekian. Nah, alai na didok disi boha ma. Ai molo songon na didokkon ni angka damang nangkin adat na metmet pe asal adat na gok. Adat do i adat juga. Molo diseat pe pitu horbo adat di adat, adat na gok, iya. Masalah pengeluaran besar kecil, ya pasti, sudah pasti lebih besar kan. Alai ma na hudokkon, tergantung di hita na tua-tua do sabotulna boha. Baenonta do pesta on gabe lifestyle-ta atau memang toruk do rohanta asal ma denggan on. Ai saonari habis imana 700 juta. Molo habis pe imana 100 juta, sarupa do adat na gok. Na 600 juta i boi manuhor jabuna ni pengantin baru, bisa jadi. Tapi itu tidak dilakukan demi lifestyle dia gitu loh. I ma na godang na hubereng di hita. Jadi memang i do na porlu sikikisonta. Jujur tadokkon, setiap marpesta di gedung na balga pasti bisa sadia 1 M mal. Alai molo tabaen pe di adat na metmet, adat na gok, menyita 100 juta, beda 900 juta nga dapot be sebetulna undung-undung di nasida yang sangat layak. Jadi saonari kalau masalah adat Batak on tergantung lifestyle-nya aja. Mau dia bawa ke mana gitu loh orang tuanya. Karena sipangoli kan holan mangihuthon angka na tua-tuana do. Jadi unang sai tadokkon nga maol mangoli, hita do tong mambaen, hita na tua-tuana. Molo na hubereng di parserahan on. Itu aja. Jadi saonari i ma, ingkon bangga ma hita sebetulna dengan biaya kecil alai adat na gok. Ya sekalipun itu nggak viral, ya nggak jadi masalah. Mauliate ma di host, i ma jo pandapothu saotik, inang host. Oke, terima kasih untuk pendapat dari Amang Gen X ya. Berikutnya kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir, ada Amang John Pasaribu. Terima kasih Amang telah bergabung di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Sabam Tambunan. Horas di hita saluhutna. Horas inang host. Horas, horas. Halo. Amang. Oke, tarbege do. Kedengaran nggak? Tarbege, Amang. Oke. Tarbege, tarbege. Jadi, tarbege. Mauliate ma di temanta di bagasan botari on. Adong nangkin ison aha do? Bahas apanya? Apanya judulnya ini? Bahas Bahas barang pernikahan orang Batak, barang pernikahan. Jadi, pandapot, ya, molo sian au, arga do adat Batak i? Molo jawabanna arga. Arga ni adat Batak i apakah ditentukan dengan balganya sinamot atau mewahnya pernikahan? Jawabannya bukan. Alai anggo adat i arga. Tetapi untuk menentukan apakah dia mahal adat itu, bukan dari segi besarnya sinamot, bukan mewahnya pesta atau resepsinya, bukan itu. Baru na paduahon, apakah menjadi momok masalah besar kecilnya sinamot sekarang kepada muda-mudi kita? Bisa saja. Jawabannya ya, bisa tidak. Itu melihat gengsinya. Kalau dia menggunakan hati nurani dengan gengsinya, bisa jadi momok. Tapi kalau dia misalkan untuk pernikahan itu adalah dasarkan dengan cinta, kasih sayang, nunga hot rencana ni nasida si antara si laki-laki dengan si perempuan atau si perempuan dengan si laki-laki, saya rasa bukan jadi masalah. Karena perkawinan itu di antara orang Batak, si perempuan dengan si laki-laki, bukan sinamot yang menentukan bahwa perkawinan itu. Jala molo misalkan santabi di angka anak boru, angka ina, angka anak boru, apakah dia mencintai Senator Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.